Nyob zoo xyoo tshiab na, yog hais tias nyob rau saum no nej leej twg ho xav los mus khoom online tab sis tsis muaj nyiaj mus rub khoom na yom, es nej cov uas nej twb los caum caum kuv, nej twb pom tau hais tias kuv mus khoom nyob rau saum no nws tsis yog lừa đảo thiab nws yog ib qho tias kev lag luam zoo zoo rau peb cov niam tsev lossis cov hais tias nej ho nyiam los mus khoom online tsis muaj nyiaj mus rub na yom. Yog tias koj yuav mus khoom online koj fais muaj ib pob nyiaj na, tab sis nyob rau saum no ces koj tsis cần hais tias poob qhov phí los đăng ký nyob rau saum no xwb. Koj muaj ib lub sản phẩm máu li koj xwb no ces koj muag tau tag nrho cov sản phẩm nyob rau saum no na. Es yog tias tus viv ncaus twg thiab tus niam tsev twg nej ho twb caum caum kuv na yom, nej twb ntseeg tau hais tias kuv txoj kev lag luam no yog ib txoj kev hais tias nws muaj tseeb tiag thiab tseem tau nom tswv tso cai li ko no ces leej twg ho nyiam los koom kev nrog kuv no ces kuv tseem txais neeg uas lub sij hawm no taj mus noj tsiab peb caug tas na. Kuv ntseeg tau hais tias noj tsiab peb caug tas no ces yuav muaj coob coob tus viv ncaus uas nej ho xav los mus khoom tab sis nej tsis muaj nyiaj rub na yom. Es yog tias leej twg pom kuv zaj video no nej ho nyiam los koom kev nrog kuv no ces nej hu rau kuv tus npawb xov tooj lossis nej uas nhắn tin trực tiếp rau kuv na, lossis tso nej tus npawb xov tooj rau hauv qab kuv mam li hu rau nej na. Ua tsaug ntau ntau os.